Video coverage. YouTube na bol bol a phone tha khat nan kichoi ta hi la. YouTube la ka cha sang som ni dang ni di. Ama banga na bol ngat ham vadung pam jouse a mi mu lou jouse na ka kat ding. Ni le ho boundary, boundary. Singkung hoi khat na mu na. A view tam ngai chu. Au chu chu. Mi, mi. Ai la. Nu thang lam ko. Aka thang pau le, kon pi sak nam lon ka ba pi ken lai, na sak nam lou. Chom ho, lhana chom ho hi. Tuin kal chom teni fal mama thiam, thiam mong mong in. Chunga na kipa thu sei ve. Koi la, kei. Kei. Koi la. Koi ta ngai ta. Nu thang lam ko. Aga la thang pau le, lon in tui jap ngam lon ka va pui kian lai thei lou, na jap ngam lou thei lou ya. Ale. Aban hane si kin hitin. Tua hi, eiho custom dungjuiya chu pute phat u hiding ahin, tuin pute in aphat u chu hin lupin lupin phante. Ano, prank na chu ka va so. Ka pi na prank na kit chu. Prank a. Wasil di di sana. Kipa me, pute phat ho chu, kitum tan hin lahpeh tauvin ahile. Kipa min tua hi. KWU ho phat hung kipe ding ahi, tuin amaho phat hung hin tin. Amaho kichai chai teng le, ijouva thuphon kiti le ima um talou jeh hin. Assam Rifle, eimi lompi ti khat jong hi phat ahin thum uvin tun. Hiche ho in ahin nei jou jou le, KWU te kichai chai le amaho in aphat ahin lahpeh diuvin ahin kigon u. Assam Rifle eimi lompi chu KWU te jou le kigon u tun KWU te phat pe ve. Khompi khat in eidalhah u hi kihon jong ka it uve ti kan lainat pe uve ti vetsahna pon khat kahin khu diu hin tin, tuin ka loi hon pon chu hin choi in tin, kichu hin khu ving kating ti keiho phat chan chu dei ti. Kani ahi, nopni kipani ahi, tain jong khosung dan dungjui le khosung peina dan a hi kiupdoh thei a um jeh a hi, i bia Pathian min i phat masat u hi vanin. I nu i chi dinga, i pi u khat a dingin i pi u hi dinga, khat a dingin jong i nu jong hi dinga, i ni u jong hi kha dinga. Tunin hi program kena kum keh le kum 76 chi ahi a. It lou man jong hi tuan louvin, mihing hina jal le Bible thuchiam dungjuiyin hi ama hi aching ahi ta, kipa huai chi jong hi. Gel lam khat a hi gel thei phial a um ahi. Ajeh hi, nang le kei in kum 60 i hing jou ding chi hi thei sia. Kum 70 le chi lai lai in hinpi hi. A eng huai ahi uva, atate hi mi vangpha ahiu, chi jong hi. I thei diu hi vanin, Pathian in hung mapui vanin hi, Sangaikot khosunga hi, boina, hahsatna, kivoptona, kidiltona te hi. Tubangin hi mapan pui tou jel hen len, khosung vengsung hi, kithutua ta le, hi sanga khangtou ja dingin hi Pathian mapui ta hen. Gen tam jong, um seng lou hi ka hun hi tanin chai phat vai, kipa nge. Kipa men haosapun sotpi sei lem tile chomcha in seipeh in hijongle, aphatthei tou tua hi. I program hi kichai vah ding ahitan, ipi jongle, pontho tah in nani ma ama mutin. Tua hi, sakik te phat hung ding ahi. Tua lam ho, kou ve. Hichun Pathen in adalha insung mite ho jouse lungmon lhamon nape hen lang, ama jong alhagao nomin Pa koma choltu tahen. Tuin katohkhompi Treasurer Pu hung hen tin, hun khun a hin nei ving kating, so keiho phat chan a hung ding e. Kei hin, kithian lang kimang jongle, kei hi mi jat hi kikhom in ti hi kana tahsan lou ahin, kagel sangin hoi jong kajo in, area mite, tin khosung mite ho le houbung mite hon, tuni kanu umlouna neiho hi kagel le, kakipah behseh in, Pathen kathangvah in ahi. Program a imu uvin, kanu hin chanu li le chapa thum anei hin. Chapa thum lah chu kei atahpen kahin. Mi bangin service len hijongle, chate jouse service akinei in. Kei jong Manipur a katongin, kanaote ni hi, khat hi army a subedar ahin, khat hi Assam Rifle ahin. Kanu le kapa hi alolhing hon mama jengin. Kanu chunga kalungdon tah khat hi, kaneo lai mobile khun kachem lai uvin. Boi, beri gahal o, ati in, heno, kagahal le lampi a mit chi ta in. Heno, i kalo ram te boi, naron thi che mang tang o. Keiho dinga don thi ti chu sapse in le in, phatthei bon chu. Ana kidon thi na jao sai le chun, chun ana kithi dei tai. Keiho tun kum 50 le something ang kipha tan. Hichan geiya chu train eina kibol ahi in. Ajeh chu, keiho thinglhang natong dinga chu, beri chep hi culture and custom khat ahi ana chi ahi in. Hiche chu ahung chi chi le kanu lhagao hin anei le beri ho chu anga thei le, tuni hin, keiho hung kisei leu phat sei kibang ding ahi in, kanu hi anung jong akhoh in, ati aban le, iti ham, sei ngam lou lang neilou ahin, mi houset lou lang neilou ahi in. Ei chu pasal keiva mi thum le li chu vet le kikicha thim ahin, aman aphalou abol le, nang gamlhao nabol hon ti ngam khat chu ahi in kanu hi. Ahi tia achate jouse hi thinglhang natonga ihin go uva. Ipi ti service kimu ham ti hi kei jong kalung adong in. Jingkah pung 5 le kitho ding, ha kinot ding, lou lang chi chu keiho routine work khat ahi in. Nilhah le Agape school kai ding, pung 3 le in lhun tete ding, pung 3 makhai le lou chi tete ding chu keiho work plan khat chu ana hi in. Kanu natoh hat dan chu, na itoh lou ahile, bu jong neh da le tilou chan gei ahi, train eina bol lou ahi in. Chulai a chun, ina vet da bol hi do ti hi chapang hina chun kigel ji in. Last langa ivet teng ahile, work experience jong nei u hen. Kachate hi, iam tia service ana hi jongle, natong in kivah jou hen, ti hi ahi in. Kanatoh ho hi kagel uva ahile, keiho hi alen a pat neo tah a natong lou kaum pouvin, kabol uvin houlim lou kasei hung kibang thotho ding ahi in. School kakai vang uva chu natoh chu fail lou kahi uve. Mark 2 kanga, kanga lal ji, kaneo lai chu. Ajeh chu Pathen ni le hin, kanu hin natong a eisol lou. Chubou seh chu kanga jiu hin. Tuni hin alolhing ati ding mai in tin. Haosapu in kum 70 chu phakhop seh asah ahin kei hin. Kanu a ahin na katao hi 85 beh hing le kati ahi. 85 chan gei chu kanu hi ahung dammo a, ahinkho ahung man vang hin, alim hi ahung uh chet in ahile, thiam, ahung khangthah cheh cheh in, kakipapi in. Kagollhun a pat a hi, 1990 a hi, kei sepai training kabol ahi in. 92 a chun matric kape in, kapa le kanu hin Bible jil in eina sol in, sopi ECM a hi, houbung kana kai ahi in, amahon sponsor eina bol uva. Ajou a KWU thuseinu Oipi Hetim hi jong hi kahin, ama theologian ani chun thusei ana vah le hot kahiuvin. Hiti chun ahung kimangchan ahile, Father study 97 a ahung kichai le, kalekha sim kangah poi. Ajeh chu kei Bible kajil vang chun kanunggel a chu kagel ahile, abana Bible jil ding hi kanei lou ding hi kakihe thim in. 11 class admission kakibol in Monday to Friday chun Bible College kai in, Saturday seh le Churachandpur College a 11 sim a kabol ahi. Pathen lungset in 1997 a chun 12 kachai le, sopi 12 kachai chun keiho June 2 a hi, June 1 a hi, one term, two term a hi, graduate BTS kalah u ahi in. Ahile eikikah a Churachandpur boina hung um phat chun, insung genthei kit chun Father study kiche jou lou phat chun, sepai a ana kilut in, sepai a chun 1999 a training kabol le, Pangei a duty kabol na le, lekha kasim le, Pi Doungel in eimu in, lekha nasim henge sir, tukum BA final kape le kati le. Soti hin kithu in, haka soti eipe in, cha chu BA kachai a. Pathen lungset a chu kum 7 jou a hi, ahsi ni a kathah lut kit ahi. Hitia chu hung kibol chu jouse ngaito le, tuna hi nu le pa taona jal ahi ti hi kihe in. Hia hi kasanga them jo, ching jo, fit jo tamtah um ahi jongle, Pathen in selection eibolsah uva chu nu le pa tuni jong isei nauvin na, taona jal ahi ti hi seidoh nom uvin. Kanu hi ka it mama in, kei hi ka o ngai lou ahi. Kanu toh kakihou na chun akina bang kahi chun, ahivang a kala dammo chun kei hi um thei lou pa kahi. Kagollhun lai in Shija Hospital khu tu Naga Mapal koma um lai khun asunga kidney asung ana um in. chang chu operation kibol ahi, kidney dan khat kiladoh ahi tai. Ahile, abanin 2021 ham 22 ham khat chun boi, kalu hilang hi ana e ti chu. Kalu hilang ana e ti le kei hin amit kango ahi. 1 plus hita, ipi plus kiti tam kahei ta, mi phai ha chi talou jeh hin. Chi RIMS Road a khun, mit kivet a khun, operation kabol kit tan, amit hi. Ahile, operation kabol jou hin, mit beh kachoh ahile, boi, aphachom hih e ti. Hiche lai a chun, ana gel thei kating. CT scan ho, alu chu khat ana kila le. Tuni adammo pa hi, aphat cha kana jen dam dem ti hi. Eihon hou kimo bou ingoh uvin. Mi jouse kikhonung lim ahi. Tui kakhonung lim a khat, kanu chung hin kagel doh in. Phamo kasa le jeng in. Pathen phatsah jal in keiho hi service kan ma kihou le. Achom chom a kam soh kei uvin, kanu kidan dan hi, changam le khoh asa lou khat ana hi in. Mateng la kam sah le, jong le, jou khop pon, ale, ama hon kai le hi, keiho, KB sam kai jeh chun. Kilai hin kan sai. Ano la nam dai tai kati le. Ajeh chu, hon kai na nai jep hi, ken ta le, mi khu koma kichen jeh chun, khulanga kikai lou, anom hi kati. Ada hin, ai am phat chun, alungthim u kipah nan te, va kigom chu ada tabang um ji. Golhang nunga khel a kidasah ho bang ji hin kanu hin. Kanu hin kakoma hin kipa thu dang asei poi. Amit op, bin be kabe hin kakipah e boi ati hin. La kamsah kipah hin, ahivanga chun, kholang bun on je, kholang nom ju kit ahi. Hitia hi, keini nucha hi hung khosa kai hon in. Ahile, kei hin ama hi ateh tan chat jou taponte ti chan gei a hi lung kagel ji le. Ampi ding jong kahol ji le, boi, koima kathei nom e. Thimset hi ama. Nia khat iga bol le, bin, ri, dang chu nasuh ne ta chu ti ji na. Ken kaginchat chat sang ama hi, ani ken unga sa ke, ken thimset chan hin ko mane hi. Smart, smart ne ama hi. Ahile, tuchung chun July date 13, 2025 ni chun, Kangpokpi District a hin mob control training khat hung um tan. Mi 70 hi SP pa in nang command noiya CRPF a hi nache diu ahi le Kangpokpi a hi atin. Kalhun ni jan hin kanu, kaya ka anao kapu chun phone bol in nanu ahi ti e ti. Ati naote hon an phone nai. Henu cha tona pan in lhu in. Pu ahe tapoi. Oi pu jong Khoupum hospital kapolut tauve ti chu ahin sei in. Kei jong kalungdamna jouse a hi, anaipen a cheng hi, ka u le, kei nu, inu, Dongjang a, Thangneo te hi. Aphat phat in ana bol hon in, kati le Thangneo akhoh hi e, kati in hung kin, kei jong kakalhun ni lah ta hi. Manipur sepai hi, laiya police ho hi, jan le keive le, in a um, camp a um hi lhom ding hi. In a lhai ngen chang hi. Kei jong kalunggel a CRP camp chu le Kangpokpi ho ana jeh chun abang le gamnom phai a kigin tin, abang le Leimakhong kile na te ti chu kana plan ahi in, keiho state service dan a chu. Ka che le koi ho lang che che mala kalhun a koi officer thum lou. Ihen cha hi SP pan ma chapang ho itobang bol nam ti chu every time a kei idoh jeh chun. Karen kibapi jong chu mi thum le li um hin. Kei chu ti ti doh doh jeh pha chu kida thei poi. Ahivang chun chinian hin kasei tan. Kalhun na pei doh doh ni. Kapu hin, nanu hi tai, nang lou dam ati. Kapu jong hin, kei bouseh chu eikineppi in kagel in. Pam lou phan, nanga kasopi ho koma chu kei hung dai thei ding nam, akhoh hi ati. Akei jong hin, kalung among kit tai. Ahivang kapu pa chu bol bol phan SP hi tu S Thoubal a pu tan Manoj Prabhakar kiti ang tha hi. Sir, kanu adam poi. Critical condition ahitai. Circumstances compel me to go, kati le. Okay, lungkham in. I'll do the needful ati khun. CRPF commandant pa chu lekha thon in kahung lhun tan. Direct hospital kamu chun. A condition kavet a hahsa mama tai. Kagan kalungkham laiya hung ho hi kangailut ji dan chu kakipah tuin kamu le kalunglhai mama in. Abang khat sum ding iti mai thei tin. Sangai kon houbung ho chu, ahung ho chun sum choi jong le taona khat man a kakipah ahi. Hia chun, organization chanpi ho, phunga hin lang koi jong le, in taopi dinga chun ken kana ngaichat jiu ahi. Mi ken khat gel le sum, Pathen lungset le sum chu, kinei hi ana bana kihol le kimu ahi. Keiho service ho hi, alah lah ihol le kimu chu, akisah jou ji lou vang ahi. Ya, bat la na pa na pha hi, sum lampang chu khoh lou ahi. Ahile, Oi, Pu Jangkhopum jong chun alu apei ta chu. Ven ama hi, a brain apom tai. Brain tumor nei tai. Ati, Shillong NEIGRIHMS a nache u ngai ati. Kei jong kasei in, Doctor, Guwahati beh ana sol ta ti kati le. AIIMS jong kasong poi. Brain a hi Shillong hi ahoipen ahi, ati phat chun upai aumpoi. Tunin kasuhmil theilou, Brother George, ahung e hung lom kei pon, oi Pu Seimang toh kakihouin, ahile aman jong mi ahin contact in, hitia chun Assam Rifle a kimuto in, Michael Lamthang seh seh phai a che lou, keiho jong kache u ahi. Che a hi jan baro a kache u chu phai kilhepna gam ahi jeh chun. Katuti din, katuti la kasopi ho la kichat no. Nambol a kakilhep u jong hin, Meitei ho hung lhai ahi chu. In vet thu hin, kan kuti a chu ana hai lou dan ahitai. Kei hin kho kasa kit poi, aboi dan dan chu. Gari kalhep kache chun, phai a Ulam Blen kalhep nei chun, Pharsemal kho, Houbung kho, sot tah ana kipu ahi. Katuti vet na la, amaho chu kicha, becho, becho, che, ni, bi becho na sei ve kati. Kavet vet jing hi, ta chu kalunghel ahi na. Phai hi in lhepna hi kinga hi chu. Tuni jong ka Pharsemal houbung chanpi ho tampi kamu uvin kakipah e. Tin ta phai a hi government service jong lang. Pharsemal le Second Mal hin jat jat eimi seh seh kikhom hilou ahi. Hia chun sopi Milong ahinla, eiho phatthei bohna khat u chu. Battalion atamjo Valley ahin, eimi langin akinot in, eimi ho chun lit akibol in, mi chunga kaleng e tina hipon. Eiho Pathen ho hi dih jep ahi. Ibe teho Pathen ho khu amina Christian tama tamo hi. Ju adon uva khu nong kai thei jeng u chu. Hia chu tun jong heuvin na, Ukhrul a mi akap uvin, Kuki ho akap uve atiuvin. In le kihe mama hi. Iti chun ahi. Hia chu keiho hin apha pha kapui uva le Pathen lungset in ibe teho chu hun a kal amit hi adong in atao uvin ahi. Kakel tilot lot uvin houin jong kilungto tah in kahin sa uvin. Kakon thao tilouvin keiho record ding chu 87,000 a kasah uvin tun kisa le. Hia chu keiho nikho thang kisem le crore val ding ahi. Ti dong a DGP hi in eimi ngan chang alen lal hi chun kathenso uva. Thangam khat agom a kathenso, katao man u nana hin. Tuin bete ho phabep khat toh, Meitei ahilou le Nepali phabep khat hung kai uvin. Missionary natong a kakingaito ahi na. Hia eiho missionary toh hi Pathen thu kasei khal khal ahipon. Hia hi phai a eimite hon, Second Mal jong, Brother Bekmang tunin kamu in kakipah in. Ama hi talent neitah khat ahin sopiu eiho. Kaital a Kipgen akiti le, mang nang hin Kipgen nei boi kati le. Nang a Kipgen nei, agen ajah le Paite nei eiti. A Paite an la ipi a Kipgen chu jong le, eimi chu eimi hiuvin. Hiti hin kakitoh jiuvin. Very leadership quality neitah ahin. Eiho hin mi reng a ivet jiu hilou ahi. Kei hin capability nei ho hi ka regard jing ahi. Aman jong hoi la sa in, Second Mal chu phatah tah in ama hat na chun, hoitah in apui jang in, Second Mal le First Mal chu adang battalion sanga chu kihoi mama jing ahi. Kithangat ei le ei kipachatna lou beh a chu. Hita chu Pathen na kan toh a missionary kan sah a kahung u ahi. Tuin kan toh jouse ho hi kan dalhah u le SBI te ho. Amahon adih a houna, ahoulou amaho thu ahitan, houna anei khu keiho hi missionary natong hoipen a kakingaito kit u ahi. Hitia chu Pathen na hung kitong a hung kiloikhom in, tunin kei ngailutna jal in, kanu hi ana hei kha hih jongleu, phai a kana umkhompi ho, kaloi ho khatvei hung ding tiu, khatvei nalim u kaga mu in. Phai a hung pat ana um ho. Agal tai te tau te o. Gal lam ho. Langa khon hi, amang lam kasei sei, ama lang khon hi. Ani la le ni so na ma o hi. Kumang ho jong hung uvin. Tuni hi, nahung ding katahsan lou hi. Janin jong hospital, PG nursing a ni hung uvin. Chuchu achaina nahi hitam kati in. Tuni chan gei hung uvin. Phape kit uvin. Nahon het phalou a keiho jong hi missionary dan kigel kahi. Ajeh chu Pathen thusei ho le keihon sung kapeh teitei u ahi na. Min lo sang e tiu, amaho chun Pathen na adih adih atoh lou thu chu ahitan, keiho hin Pathen min a kamu ahitai, kakithopipi jing u ahi. Tuni hin, khosunga eiho, pao kibong khat sangin keiho phailang hoitah in Pathen a kan tong ti jong kaga seidoh nom ahin. Hitabang tohkitna hi phat hi alut ding a jong, aum ding a jong le kum 10, minimum 10 years beh ahung lut ding ahitai. Apala tute akou ji ahi. Hia hitabang facility, atute khut gu, khut su, atute in, aban asop theipi got na, anjan thei got na umlou hi. Kapohna ahi. Hia hin kanu hi. Ipi chule, gal a tol nei te jong ihiuvin, mi noise chang te ihiuvin. Eiho iphat na, iphat mo to, ahivanga, ikhol ko lai le, min inoise jiu, ikile thu kha jiu hi. I Pathen mi Israel te tabang ihiuvin, Israel te jong chu. Mi jouse noise a um ihiuvin, tun jong Israel gal anei. Hitia hin dan nei te khat ihiuvin, ilung u jong among thei pon, family jong achom chom a um hi akigel thei ji pon. Kei sei pet pet hin. Mi pheo khat presentation kan nei louvin, kan neipi chun, na kigot chai ta le lang hung in lang, ajo le vel vel a tin ta sangin. Bepa chun, chalo di da hon sei in tin kin insunga hi. Bol dem len kibol ding kating. Kapute hi, kapute hi, kapute hi, Pathen phatthei boh uvin atam uvin na. Akhoh lou jeh uva hi atam lou u kihe toh lou hi. Kanu hi ajo in kasei khat amin. Kan, a upa chapa Thanglinmang hi chapa chang khat ahin. UP a MP election a kache hin, kei hin, company khat kapoh ahi. He o, nahung dam ati. Henge ma boi kahung de kati. UP satang an chu kati, dam me dil kagel le, kache ngap lou le chu ta ta pun. UP satang an chu kaga kigot doh. Government in Scorpio khat eipe uvin, Scorpio ho toh, chiu tete kaga tou doh le chun. Anom nan kum la hahsa kasa behseh in, Mangboi hung da tang in boi sa behseh ale he o, kalunggel khat in sei nge, kani hi sa katha nom e ati chu. Hia hin, kakihou hon le, kabol doh uvin ahile. Kanu hi, Mangboi in jong, chi an ngaito hi kakipah behseh. Tunin kanu chung hin toh bang kha ni kinei le. Achapa tahpi hin ahi ti kalungkham ding ahi. Tunin kanu hin toh bang kha nei tapon. Seimo louva iham khat ti khudunga paisa na bet kha um kha, thil khat um kha jongle kei koma nasei diu ahi. Ahiloule tunin kanu hi isei banga mi hangsan ahin, nangho nahilou nauva nahousena kha um jongle tunin Pakai min kanu ding ngaidam kathumpiu ahi. Kingaidam to diu ahin. Leiset chunga hi mi neo, mi kineosah hon gal ajo ahi, mi kiletsah hon gal jou lou ahi. Hijeh chun kineosah hi thil phapen ahin. Tunin kapute hi, neokhat pung khat kaga silpeh nom uvin. Kapu, keiho kanu lungman ding, ne ding pa hi, ajo kasei Thanglenmang ahin aumpon. Aloinu hangin, aloinu Kikimin, Mangboi dingin pon khat hung lah ding chun kipa min te. Ahung kipoldoh tah a, tui don lou pa chu ama hin, Salmila tabang ahin. Kapu um chan jeh a kanu hung dam nante kati ahi. Jongle Pathen in kei sanga adei jo hin tin. Ani na hin, Vela, Vel mo, nao chong chu na han lang, chang ga ke khan lang. Sin thei um ta. Kha se wala chiang le kihe doh lou hema. Na to thim a thim, bol mo nei lou. Oi, Pu Pangneo jong ka map pala la a ka sin thei pi ne na ti. Ama hi ga ti ding ahi, Nepali ho hi. Ama hi i ho la in pui ka ting. Nang na thip jam me thia pol. Ga si. जब से मम्मी बीमार हुआ है ना, अच्छे से ख्याल रखा है, इसीलिए मम्मी का वो नाम से हम लोग कुछ देना चाहते हैं। Kei chu Kol pao kahet thei vang a min het ji lou chu boina. Okay, thank you na. Ama hi, kanu hi, keihon kakiginchat uva hi, doctor ho vang chun upai neilou ahitai. Kanu hi ahai, nikhat jong ihaipeh un ta hi, keihon kasin thei lou ding ama hi kahin kipui u. Ambulance jong chu, momo ambulance, YPA tia chu 60,000 ati tin kanao hin. Ahile, ventilator jaopa chu kasei ule 95,000 ti chu kahin kipui u hin. Hia chun kakipui vang uvin, Mizoram a eibeisan thotho uvin. Ahivang chinu hi kakoi paipai u hin na. Chuchu kanu chu adam ahile, ama khat chu keihon kabol thei lou ahi. Ama hi ajil jong hilou, ahivang Pathen akivahna dinga, itobang a ama chu abol thei jengin hitia chu kipui ahin. Tengtah le, Sangaikot lhang hi, oi Paongam hi, keihon, ipa gol jong le he u kati uvin, insung khat akihi jeh chun, amahon keiho hepoi tiu ahin. 1984 lai, keiho hi Bongbal gam a chu, kakivah u chu hahsa mama hite dan hin, kapa hi, kiseisah le vang chun, tampi asei ding hin, jongle, chapang kei jong la kihe in. Lang, ipi khat haosa nahi in, kahin kineppi mama jing uvin, khosunga kahin thei chaga, ahahsate nei kithopi ho, kahe in, nachung uva kipa thu kasei in. Eiho hin, mi aphat le inoise uvin, avaichat jong le inoise uvin, mi ahahna akhoh le ikicha uvin, ahou le ija uvin. Hiche khu phalou ahi. Kin motor kachepi hi, mi pha kha kaja in. Tengtah le mi ponthoi regard kape in na. Mi kikhohsa ho kavetda ji, kapum kichat lou, ithat jong le kichat lou. Kipa me. Houlim nom hi, kanu chunga kahoulim ngam talou ding hi chun, kasei nom in, van hin eiphal tapouvin na. Thupi lang joh lut tau hitin, tampi kasei tan, kabol khel kasei khel kingaidam u hitin, mi a dinga hihen lang, koi a ding jongle sei kha um le, Pathen phattheiboh peh u hen lang, last and final a dingin, ajo a kasei, Brother George hi khat, kaga pe nom in. George, pon la thei ding khat nam bam. George Semang. Ngul neo. Ngul a peo neo. Oi, Pu Semang, abol thei nei hi tamtah in aga kine pha in. Adang dang in jong hitia hi, mi a dinga natong pha tamtah imu uvin. Hijeh a chun tuni nachung cheh a kipa thu kasei in, seikit seival kingaidam u tin hichan tante kakipah e. Inneite phat kichai tan, tua hi phungmin setso louva Singkom insung miten phat athum u chu amaho ikou uve. Phat kibichin tah hijongle, program a kijih lou hijongle, phat in pia conduct pa koma masapen kipa thu kasei e. Tuni nikho a kasopinu, amin a gasei dinga Nu Lhaizalam Kipgen, vuiliamna kin a, sah le lhanga hung kalsong angailu a, hiche kin a hung ho jouse, i Pakai Jesu Christa minin kangailutna nabonchauvin salam kahin pe ahi. Amasatah in tuni hitabang vangsetna hijongle, vangphat umtah in, tuletu chan vang chun guh ju naipon, gelsangin mi hi atamin, touna jong kichang jou pon, touna chang louva haosa chuteng le pastor henlang chuteng le nu le pa, loi le pai ho, hilai insunga Nu Lhailam ngailutna hung kalsong ho, ngaidam kahin thum uvin ahi. Chubana, naphat u man tamtah nahin dalhah uva, hilai muna ngailut umtah Nu Lhailam kin a nahung jeh uvin, adam nalai, Hegin le insung mite in kipa thu kahin sei uvin ahi. Abanin, langa khu phat hi kichai tultul tan, hivangin, themkhat memin nai poi kitin. Pung 12 le akim ahin, macho mathouvin. An chu ineh teitei got jeh uva chu. Nangho nadu ve kati nau ahipon, insung mite hin ngailutna neitah a kanu hi, leiset kholjin achaina nikho ahi, ankong sokhompi ding ti hi. Pute lang le insung mite hin ankong khat kahin gon u ahin, hijeh chun, hiche ankong hi nechih dinga Pakai mina ikitem u ahin, tute ho jong nalal mama diu ahin, meisel a chuteng le nehkhom bol hin nachol diu ahin. Chol jong leu chun hung kino thim thim uvin lang. Go jut masanga hi, Pastor pa in kin hi achai chai ahile, khulang church, khulang a lhan lang program ahung kichai chai ahile, maicham isem le, akichai su thu thu ho, agamla ho chu inehsah diu, inehsah loi loi uva, gari hetdoh thu thu jeng diu hi. Aban, tunia hi phat chomcha, ijou kabepan thil abolna chun, anu hi, anu adam sunsun, anu adang um jongle, nu henga hi lungset tah in hilang hin jon in lang, insung mite in ngailut thilpeh neokhat nabolpeh nom jeh uvin. Benu chu ahung kigong uvin lang, nu henga Mateijang, ama chu hilang ahung le chun kipa um inte. Nu henga hoiya na um ham o. Kabete hi agangte ahi ve o. Lungset tah in hung leu chun kipa um inte. Chukah la chun tuchu hon mei tih loi loi jing, mei tih loi loi jing uvin lang o. Mei hatsah loi loi jing vo. Bel khat jong chu hon bel loi loi kit jing uvin lang. Avat um thei lou ding. Nu henga hoi ham o. Nu henga na. Chukhu hi. Kaloipa, kabepa Hegin anu neo ahi e. Anu adang jong chu um mai thei intin, hijongle tutua adam sunsun na. Ama hi chu thilpeh hin nei hintin. Phat chu neokhat chu gu hung jun peh diu ahin. Chu jong chu mai thei ahin. Me jong nga de kati in. Ban, ana chal kit hitin. Ijou in, gangte hi ve hoi ho. Lai. Pau Khathang hi Hegin apa hi e. Chule, ijou a Pathan te pa. Thilpha bol a hung ding. Pa Hegin, Pa Lunkhogin, na um am o? Hung o langa, agangte hi ve. Tua hi eiho, mi chun nahet soh kei di, nahet soh tho di hin, naloi jong tamtah um in, area sunga, namu kha lou jong um mai thei intin, namu kha jong um mai thei intin, Hegin hi, Subedar ahi in, MR a, kakoma hung ding o, kabe. Tule tua hi Subedar pu hin, chomkhat jou teng le Pathen phasah le, Assistant Commandant hi pai hi, kabe nachi thei ta jo le. Pa Helen le, go, pa. Insung mite amo Pathen mai pen hi dem khat hung uvin lang. Thilpeh neocha kanei mo. Neocha. Keiho phat chu hichan chu hung pai. Kakipah uve. Kipa me, somlam tan in chaipi uvin, ama sungin pa thu sei ve. Tua hi, Pastor pa phat nung hi ding ahitan, in mun a kona, pa tohna le, hanmun chan gei a ding ahi, Minister pa nan, an man din tin, chule, in jou a, amasa penpen pa, Vahchoi la chu, Deilhen 15 chu nilhum nailou ti chu. Kipatna sah sanga chu, ijou ama lhahdohna pa hin, ala sah tei toh hile, ajon tei ti ahung kikhen ahin, tuin Pastor pa in, akin chu ama anin kilah tale phante. Achai nai tai e ti. Tup tah a, thanmun a koidoh thei dinga, program te ho, ipi jiuvin, Pathen thangvahna ipi uvin. Hi phat tah hi kagel le, gu van lang kinin thim hile, Aju le hin kei lungmo na um ding dan hin. Um thim le le kipan lam. Tuni program hoi ka vet le, i fel thei le jing uvin. Nidang a chu tu phat dong a jong hi lhan hi kilai chai lou di lou lai hin. Kipat masang a chu lhan jong kichai ding tai ti chu kija hin na. Chan kei chun, lhan lai jong fel tah in bol uvin, chukit le conductor pa jong fel mama in, la khat jong dalha uvin. Insung mite ho jong. Tichun, mi tamtah in sei lou a, mi kan tup tah a, asei te ho ija uvin, ipi jong le, phat chomcha, luju daikai chu eihon aphat kit thei pouvin jong le, Pathen in, eipui dan dan uva kalson ding ahin tin, nu Kelhailam hi, in ama ma jing in, houbung in jong nasatah in taona kop jing in. Adinmun te ho chu vet teng le, ahithei lou ding dinmun chu mihem a kimu ahin, hijeh jong le Pathen a dinga ahimo khat cha umlou ahi chun, achaina chan gei a hi adam dinga kitao ahin, hijong le Pathen in ama koma dinga adei jou tah jeh in, tunin, ahinkho jan hinkho in, ahinkho um lai a, ahinkho chu, Mizoram langa kijong bei in, lungdam. Ka Pa in a chen ding, chenna in nom tamtah um e, umlou hile najah uva kasei tai ding ham. Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile keima umna chu nangho jong naum theina ding uvin, keima hung kit inting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Pathen thu simdoh te ho thabeh in phatthei boh tahen. Hinna le thina kiti hi hinkho dinga mi tamtah concern ahi chu kei in. Hijongle tuna Christian te dinga ikinepnau chu, nailam cha in, Easter Sunday ina mang tauvin, Jesu Christa loupi tah a thodoh nikho, Christian te eiho dinga jong, ama tho banga itho diu ahi ti hi ikinepnau ahin, hijeh chun, tuna inu hi che masa ahitan. Vangam loupi tah chu, ama hin, kal le chon kisei, kal le lhon umlouna mun, genthei hahsatna natna kisei louna mun a chu che masa ahitan. Hijeh chun insung mite hon jong, tahsan chate ihinauva hi, tunin, munpi umin, hegin ahin, pa ahin, amani Pathen thu a, nasatah a, kimangcha lhon ahin, insung mite ho hi lungmon, munpi um lheh jengin, hijeh chun Pathen thu ikilhamon diu ahi. Hijeh chun Pathen thu a kisei ho hi atah ahi. Hijeh chun, tuna ikah te ho jong kinepna bei, mi ho banga chikap hilou diu katahsan in. Hijeh chun phat khat teng le inu tah hin kimuto ding ihiuve ti pa hi geldoh jing puma hi, eihon jong, ipu Paul in Corinth mite henga aseina khun, thina chungchang ahin. Hijeh chun sum ding hoilouvin, dettah in ding un na, ati. Itoh gimnau chu mo ahipoi ti pa hi geldoh jing pumin, hung lhung ding phat tah hi, eihon jong inu toh ipiu toh kimuto ding, igel jing lai uva hi, kinem tah in jing lai uva hi, Pathen a dinga nasatah a kipeh diu hi, tunia chomcha in aseinom intin, goldai kai jeh in, seinom tamtam jongle, ichan hin ngajing utin, la hi, ama deilhen khat chu, Holote kiti le, agin in, mi lungngai lou Zion khopi hi asa nom e, ati. Hichun, hiche la hi, isah diu ahin, isah chai teng le taona, lhahna kanei taona iman u le, lhan lama, guilim kim chu ipai diu ahin, hichun. Tahsa a thina te ho hi. Nangma, Jesu Christa vang neipeh uva, thina kona hin nagalkai thei nangma neikoi uva, tonsotna nangma toh chengkhom le nangma neisem u ahi ti kaheuvin namin kathangvah uvin ahi. Kanu Kelhailam jong hi Pakai nangman phattheina boh in Pakai, aman jong adam lai sunga nangma ngailutna Pakai, nanga dinga tongpan te ho ka. Lhanglam a, lhanglam kin chai te nung kile kit ding o, taona khat man diu ahi. Thuphon bung 40 chang 13na. Chuin vana konin aw hung ingin, Sunin, tua kala Pakaiya thi ho chengse chu en nom ahiuve, ati. Amaho chu atoh cheng un ahi jeh u chun, tin Lhagaovin asei e ti kajan ahi. Psalm number 73, chang 24, 25. Nangin neihinchah jingin, neilamkaiya, khonung tengle loupina a neipuilut ding ahi. Van muna jong nang tailou koi dang ham kei kingaina ding. Leiset a jong nang sanga kangai kadei joh ding thil dang um ding poi. Katahsa le kalungthim lhasam thei ahi, ahinlah Pathen chu kalungthim thahatna le kagolou ding ahi ding e. Pathen thu sim te hao tah tan Pathen thu lang. Tuni nikho hi eihon nu niu hi Pathen Bible thu asei banga leiset chu leiset kile kit a le kit dinga laimun a eikoi doh ahin. Mihem hina a ilunggimna ho, lungkhamna ho tampi um ding hijongle, Pathen in kinepna eipeh te ho hi, athu a isimdoh te ho geldoh jing utin, First Corinth bung 15 sung jong asimdoh kit utin, ahivangin, sopite, tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei poi. Mon mang thei in mon mang thei lou chu alo poi tia kasei ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva inei mut lou ding ahi. Ahin asumkon gin nunung pena chu hai khat sunga mitphet kah louva ibonchauva ikhel soh kei ding ahi. Ajeh chu sumkon hung ing ding, chule athi ho chu mon mang thei louva kaithouva um ding. Chule eiho kikhel ding ahi. Ijeh inem itile hiche mon mang thei hin mon mang thei lou akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu mon mang thei hin mon mang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon teng tah chule jona in thina chu avalhum tai tia kisim chu guilhung ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidenna hoiham? Thina miden chu chonset ahi, thina thaneina chu danthu ahi. Ahinla i Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pa Pathen chu vahchoi in umhen. Hijeh chun sopi deitahte, dettah in suhlou, suh ding ho louhel in pang un. Gunchu tah in Pakai natong jing un, natoh gimnau chu Pakai a ahipoi ti naheuve. Pathen thu sim tate ho, thabeh in lungthim lung cheh ding in mite lungmon lhamon eipeh hen lang. Sopi deitahte, tunin ilah uva thina in vaihom nalai jeh in, mihing le mithi umkhom thei lou ahi toh in, tuni nikho hi inu, Nu Kelhailam Longdamsa hi, hilai mun a hi vuilimna inei diu ahin, thokitna ngah dinga ikoi diu ahi jeh in, phat khat teng le vangam loupi tah chu kimuto dinga, eihon jong leiset a idam lai sung uva ama dinga panlah diu pa hi insung mite ho ikitepna hen lang. Hichun Pathen lungmon lhamon eipeh hen lang. Lei chibai bohna in, jou teng le keiman Uine. Ui kan sap teng le, lei kan neo cha chan sap utin. Tuhin Pakai lhacha keima Rwanda te pi Chongloi in. Nu Kelhailam hi, chilan muna, tho kit na nga dingin. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen, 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 Pathen. Pathen, nangma kanei ding, kavangphat, namin kathangvah u ahi. Tuni, leiset hi, leiset nalai jin, kalou a thina in vaihom jingin. Hijongle Pakai, ka Pakai Jesu Christa vanga, thina kona hin nagalkai thei dinga, koi jongle nangma tahsan jouse chu thi jongle hing ding ahi ti, nathu a kamu bang uvin, tunin. Kanu hi, Pakai lai muna hin, tahsa lungdam sa hi thei ding kaum tauvin. Pakai, adalhah insung mite jong nangman lungmon lhamon napeh a. Pakai, phat khat tengle nangma angsunga thi kit louna, lungdon hesohna, ginna kisei kit louna muna chu, Pakai, atonsotna dinga, ama hung che masa hin. Ama vang keiho kamang thei talou ding, keiho jong, nang ama koma kache thei ding ti kangaito teng le Pakai. Hiche phat le nikho te ho ngah jing a kaum jing lai uvin, Pakai nangman insung mite jong lungmon lhamon napen lang. Pakai, nanga dinga gunchu tah a suling hoilou a, Pakai panlah jing thei ding nangman phatthei boh in katao u ahi. Tunin, youth club ho jong, Pakai nangman namangcha in. Hante ho jong kitup tah in Pakai, ana lai thei uvin, tua hi, kanu kan koidoh diu ahin. Achai kah vang Pakai nangman amaho jong phatthei naboh a, kisukhan thei ho jouse kah nangman nahoidoh uva. Tup keicha Pakai, laimun a kona in kale ka un jong nangman neipanpi un tia. Ijat a thisan theng tah ladoh chun nangpon Pakai sin ma katao u ahi. Amen. Ilung ngailou, Zion khopi chu, naphal sah uvin lang, sakit u tin na. Lhanlai hon, tua hi, adang ho khin tau tin lhanlai hon. Tin, jou teng le, cross itun uva, achaina isim ding, idalha diu ahi. Akai nom jousen kai uvin lang na. Lang khun ding uvin lang, ding lang kila u le. Town hall neo le, chai ding ta. Loupi jing hen. Amen. In lam cheu tin, in lam a taona i nei u le, tuni kin hu tai ding ahi.